Kubalulekile ukwazi ukuthi imvelaphi yethu singabantu iqale njani. Siyazi ukuthi andithi emzini kwikhaya xa sinotata, umama, ubhuti, usisi njalo njalo, mhlambe baze abantwana balapho bathathu. Siyayazi uba utata mdala, ngokuqhelekileyo utata mdala, kulandela umama, kulandela ubhuti omdala njalo njalo de kufike kwi-last born. Kubalulekile ukuyazi loo nto. Asifane siyibuze into enjalo ukuthi ngubani omdala kwifemeli yakho, ngoba kaloku siyayazi ngutata wapha uba ukhona. Kwezinye iifemeli utata wakhona akekho kuloo femeli, ungaphandle. Kodwa ke sithetha apha kumzi wabantu abatshatileyo. Ngutata omdala, kulandele umama, kube sekulandela abantwana. Izibulo kwelo khaya lidala kwaba banye abantwana. Kubalulekile ukwazi ngoThixo nangonyana wakhe, nathi jikelele nje singabantu. Ewe apha emhlabeni asinakuyazi ngoku kubantu abaphilayo uba ngubani omdala kunathi sonke emhlabeni, kodwa kuThixo khona yinto elula leyo. uThixo yena akanakulinganiswa, nguye yedwa ongenakulinganiswa. Kodwa xa sisiza kunyana wakhe, yena unyana wakhe unesiqalo ngoba wadalwa kuthiwa nguAlpha, so ngowokuqala ke, ngowokuqala, and kuthiwa nguOmega, so ngowokugqibela. Ngowokuqala nowokugqibela, usisiqalo ukwasisiphelo, unyana kaThixo. Unyana kaThixo ke mna ndicinga ukuthi unyana kaThixo ngoyena udalileyo izinto. Unyana kaThixo uYesu Kristu nguye umntu odalileyo izinto. Ngokutsho kwezibhalo kuthiwa lizibulo kwindalo yonke. Imisebenzi yalapha kowabo ekhayeni lakhe, imisebenzi yalapha, imisebenzi yaphaya ezulwini kowabo, nemisebenzi yalapha emhlabeni kowabo. Ikhampani katata wakhe izulu nomhlaba, indalo yonke. uYesu Kristu ikhampani katata wakhe. iBhayibhile isixelela ngokucacileyo kwincwadi yemizekeliso, sahluko 8, uverse 16 uthi, iikumkani zilawula kakuhle, zigweba ngokulungisa nje ndim lo. Kwalapho kuchapter 8 imizekeliso, phaa kuverse 22, kuyacaca ukuthi uYesu wadalwa kuqala. Usisiqalo sendlela kaThixo, i-foundation, usisiseko kwizinto ezidaliweyo. Kwizinto zonke ezidaliweyo, uYesu Kristu sisiseko, sisiqalo sendalo, lizibulo lendalo. Kwadalwa yena kuqala, kungekadalwa ezinye izinto. Nguye owokuqala.
kuqala ukudala iingelosi zazingekho, amazulu ayengekho, umhlaba wawungekho, iinkwenkwezi nelanga zazingekho, kwakungekho nto elizulu nezinto ezikulo, kungekho nto engumhlaba nezinto ezikuwo, kwadalwa uYesu. Kwincwadi kaYohane isahluko 1 uvesi 1 ukuya kwevesi 3 icaciswa kakuhle, icaca kakhulu xa isithi uLizwi wayekhona ekuqaleni and akubanga khonto ngaphandle kwakhe uLizwi. Zonke izinto ezikhoyo ezibonakalayo nezingabonakaliyo zadalwa ngaye uLizwi. Phaa kuvesi 14 kwalapho kuYohane isahluko 1 ithi uLizwi waba inyama wahlala phakathi kwabantu. Akekho uLizwi wake waba inyama ngaphandleni kuYesu Kristu. uLizwi owayephila njengengelosi ezulwini wayekiswa ukuphila njengengelosi ezulwini, waziswa emhlabeni ukuze azoba inyama. uLizwi waphila phakathi kwabantu enobuqaqawulo obufana nobukaThixo. So uLizwi yena nguYesu Kristu. Izibulo lendalo yonke nguYesu Kristu. Incwadi yamaKolose isahluko 1 verse 15 ukuya ku-17 ungagqitha uba uyagqitha ufunde nezinye, kodwa le nto ithetha ngayo indaba iphaa kumaKolose isahluko 1 verse 15 ukuya ku-17. Phayana sixelelwa kakuhle uba uYesu Kristu ngumfanekiso kaThixo ongabonakaliyo, ulizibulo lendalo yonke. Zonke izinto ezadalwayo, ezibonakalayo nezingabonakaliyo, ezinkulu nezincinci, ezisezulwini nezisemhlabeni, nobukumkani namagunya nolawulo, uburhulumente, badalwa kusetyenziswa yena. Xa esetyenziswa ke ibinguye oyenzayo loo nto, ethunyiwe ngegunya likaThixo uba yenza le. Wayenza uYesu, ikhona izulu likhona, lidaliwe nguYesu. Umhlaba ukhona, udaliwe nguYesu. Izinto ezisezulwini zikhona, zidaliwe nguYesu, nezisemhlabeni zidalwe nguYesu. Nam ndidalwe nguYesu, nawe ewe wena udalwe nguYesu. Yes, mandithethe kakuhle. Akukho lula ukuyikholelwa njengoba ndiyithetha, kodwa bendiza kucela ukuthi ukuyiphanda eBhayibhileni kwezi vesi ndithetha ngazo. Ungaphanda nakwezinye uba uyaqonda, kodwa ndingakucela ukuthi uphande kwezi vesi ndithetha ngazo. Ivesi yokuqala endicinga ukuthi iza kucacisela incwadi yemizekeliso sahluko 8. Funda usahluko 8 wonke. Iivesi zampha mandizikhethe zibe yi-4. Eyokuqala kusahluko 8 imizekeliso, funda uvesi 16, ubuye ufunda uvesi 22, ubuye ufunda uvesi 30, ube seke ngoku ufunda u-35 no-36, so zi-5. Uba uyonqena uyifunda yonke laa chapter, ndicela nje ufunde ezi-5 qha. Xa ugqibile ke ube sowufunda amaKolose sahluko 1 verse 15 ukuya ku-17.
15, 16, 17 amakolose abasekolose ndiyacela. So into ebangela uba ndithethe le nto, kubalulekile ukuthetha inyani. Umthetho wam ndiyathanda ukuthetha, so ndicinga uba kulungile uba umlomo wam ndiwusebenzise kakuhle, ndithethe izinto eziyimfuneko. Ndiyakholelwa ukuthi nantoni na esinayo apha emhlabeni siyisebenzise kakuhle. Xa uthanda ukuthula, uthule ngendlela efanelekileyo, ungazithethi izinto ezixabanisayo, ungazithethi izinto ezilwisayo, ungazithethi izinto eziyimfihlo ezenzeke ebantwini. Mhlawumbi xa uthetha ngezinto ezenzeka kowenu ebantwini eziyimfihlo or emsebenzini wakho eziyimfihlo, mhlawumbi uthethe ngomlungu okanye uthethe ngekoligi yakho, izinto eziyimfihlo, wena mntu ungathandi ukuthetha, kuhle ukuthi ungazithethi ezo zinto. Masize kulo uthethayo, kuhle kona ukuthi umlomo wakho usebenzise kakuhle, uthethe izinto eziyimfuneko. Ilizwi likaThixo alimaleli umntu uba athethe. Zininzi izinto onozifunda eBhayibhileni uthethe ngazo, awuzuxabana namntu. Uba ke kwenzekile xabane namntu, ube uthetha kakuhle, ube ungamgxeki yena loo mntu, uthetha intando kaThixo. Isube inguye onengxaki, ewe zama ukumphepha, kodwa ke ungazihlukumezi, ungazicinezeli. Ilungelo lakho lokuthetha lisebenzise kakuhle. Thetha kwenye indawo, thetha kwabanye abantu. Uba abekho, ngena kwi-intanethi uthethe. Abantu bakaThixo bakhona emhlabeni, bazazimamela izinto ozithethayo. Kumntu othanda ukucula, cula, wonwabe. Nantoni na elungileyo ngokutsho kaMafilipi sahloko 4 verse 8. Izinto ekuthethwa kakuhle ngazo, izinto ezilungileyo, izinto ezicocekileyo, izinto ezibubulungisa, izinto ezinyani, izinto ezincomekayo, izinto ezithandekayo. Funeka sizithande. Ukuziphatha kakuhle, ukucinga kakuhle, ukuthetha kakuhle, ukwenza imisebenzi emihle kulungile. Ungoyiki ukuvela uthethe. Ndenzela uba uyafuna ukuthetha, uba uyafuna ukucula, uba uyafuna ukuthula, thula ngendlela efanelekileyo, thetha ngendlela efanelekileyo. Uba uyarhalela uthetha kodwa wazi uba ungathetha ngantoni, iBhayibhile ayiyo yomntu othile, eyakho nawe. Ifunde, ubuze ebantwini abayaziyo ukuthi ithini. Njengemoto, xa ungakwazi ukuqhuba, uya ebantwini abakwaziyo ukuqhuba, bakubonise, bakufundise. Nayo iBhayibhile ke baza kufundisa abantu abakwaziyo ukuyisebenzisa. Uzawuphela usazi nyhani ukuzifundela ke wedwa, ngoba kaloku njengoba ufundisa uqhuba,
uzawufunda ude uziqhubele xa uwedwa, uqhubele nabanye abantu, mhlawumbi usapho or abantu ekuhlaleni. Mhlawumbi usebenze, uphangele, umsebenzi wakho ube ngokuqhuba, uqale wafundiswa. Sukoyika, ngowona msebenzi ubhetele ukuthetha ngoThixo, ngowona msebenzi usikelelekileyo, ngowona msebenzi unomvuzo omhle. Anditsho ukuthi abantu abasebenzela uThixo bethetha ngaye, besenza phofu izinto azithandayo, anditsho ukuthi akabaniki mali, anditsho. Kodwa ndithi ubanika isipho esikhulu abangeke basinikwe leli hlabathi. Ibhatala kaThixo ilunge ngendlela engenakulinganiswa, Umntu uyaphangela, hampuru omnye uphangela ubomi bakhe bonke ukwenzela abe nemali. Apha emhlabeni banintsi abantu abanemali, kodwa asoze bawufumane umvuzo olingana noThixo awunika umntu. Xa usebenzela uThixo okanye uhamba naye, ibhatala yakhe ilunge kakhulu ukugqitha neyiphi na ibhatala emhlabeni phantsi kwelanga. Kukho imisebenzi emhlabeni ibhatala, uthole ukuthi umzekelo umntu uyayifumana i-1 million, mhlawumbi ubuncinci per week, 1 million per week, omnye afumane per month, omnye 1 million per year. Kodwa uThixo zonke izinto zezakhe, akanidi 1 million, akanidi mali, akayifuni imali, akalindanga uba abe nemali ukuze ancede wena, and akafuni wena ube nemali ukuze akuncede. Iyi-one into onothenga ngayo kuThixo, uthenge amandla akhe. Ibhalwe phaa kumaHebhere, sahluko 11 uverse 6. Ngaphandle kokholo asinakumkholisa uThixo. Nabani na osondela kuye umele akholwe ukuthi ukhona. uThixo ngumvuzi wabo bamfuna ngenene nangenyaniso. Xa umfuna ke uThixo, uPawulos uyayingqina loo nto phaa kwincwadi yamaHebhere, sahluko 11 verse 6, ukuthi uza kumfumana, inene uza kumfumana. Ndiqinisekile, sure. Ukholo lelona xabiso onokuthenga ngalo kutata osezulwini, kulaa khampani yasezulwini, kulaa factory yasezulwini ekaYehova. Uthenga free, mahala. Uthenga ubomi benene, mahala. Uthenga inyaniso, mahala. Uthenga ubulumko, free. Uthenga ulwazi, mahala. Zonke izinto ozifumana kuThixo zibalulekile, ziyinyani. Inoba ke awuzazi ukuthi ufuna ntoni kuThixo, kodwa yena akazukuhlekisa ngawe, uza kuxelela ukuthi udinga ntoni. Kuphela nje ungafunda incwadi kaYoshuwa, sahluko 1 verse 8. Ithi yona ungayeki ukufunda le ncwadi yomthetho, ungayeki ukuthetha ngayo. Qinisekisa ukuthi uyayifunda imini nobusuku. Qinisekisa ukuthi uyazithobela izinto ezibhalwe kuyo. Ngaloo ndlela
uzawuphumelela and uzakwenza ngobulumko nyani izinto. Imizekeliso, sahluko 3 verse 5 no-6 ithi ixhala lakho liphosele kuThixo. Umkhumbule ezindleleni zakho zonke, nantoni na uyicingayo khawukuthandaze, ucele uThixo akuncede kuloo nto. Uza kuyenza iphumelele into elungileyo. Ungathi xa ucela into engalunganga ze uThixo angayenzi uthi hayi akaphenduli. And uThixo uza kuphendula kuphela nje xa unokholo, not kuba mna ndithe uza kuphendula. Akazukuphendula noba nditshilo, noba ndithe uza kuphendula akazukuphendula. Uza kuphendula kuphela xa unokholo. Enye into, uThixo ngumoya. Wonke ubani omthandazayo makathandaze ngomoya nangenyaniso. Kukuthini ukuthandaza ngomoya nangenyaniso? Kukuthetha into elungileyo ngendlela elungileyo, uthethe inyani kuThixo xa uthandaza. Mhlawumbi uzawundibuza uba yintoni inyani. Thetha le nto iyiyo phambi kwenesi or ugqirha, idokta. Xa ubuza uba yintoni ingxaki yakho, umxelela ubuxoki ugqirha okanye inesi, uyayiqhatha uthi njengoba unentloko, uthi ndinesisu gqirha, ndinesisu kodwa unentloko. Mxelele ugqirha uba unentloko, mxelele futhi ugqirha uba kwenzekani, mxelele uba awulali, mxelele uba awutyi, mxelele uba ayifuni ugobe. Mxelele inyani, mxelele inyani ugqirha. Inyaniso ke leyo. Xa uthandaza ke kulo gqirha wasezulwini, mxelele isigulo sakho esisentliziyweni yakho, esisengqondweni yakho, esisemzimbeni wakho, esisemphefumlweni wakho, esisebomini bakho, isigulo, iinkathazo, iingxaki zakho. Xelele inyani, suxoka. Kukuthandaza ngenene nangenyaniso. Thetha le nto iyiyo. Uyayazi uThixo vele, ewe uyayazi ungekayithethi, kodwa ke ithethe. Ukuyazi kwakhe akuthethi uba ungamxeleli yona. Mxelele. Uyazi kutheni efuna umxelele? Phakathi kwam nawe, phakathi kwethu sobathathu, mna, wena noThixo. Mna, wena noThixo. Sobabini nje asilunganga kuye. Yena ulungile, unembeko. Akathi kuba eyazi ingxaki yakho azifake endabeni zakho ungekammeni. Akaye epatini engamenywanga. Akafani noSathana odelelayo ozifaka gxwabha ebomini bakho ungammemanga. USathana ufana nempukane. Impukane ayimenywa, ithi yawuvivumba iye. Awugqiba uzinceda endle impukane, awusoze uphakame uyomema impukane ungekagqibi. Xa kushushu kakuhle ziyafika impukane ezikufutshane naloo ndawo, zivivumba ziyafika. USathana unjalo, uyadika okwempukane. Kodwa uThixo ulinene, ungcwele utata wethu, akazingeni izinto zabantu, uyahlonipha. Ngoyena mntu uhloniphayo kwihlabathi liphela. Kekho umntu ohloniphayo, nguThixo kuphela. Bonke abahloniphayo
abanolo phawu lokuhlonipha bafuzela. Unothando, unenyani, uyahlonipha, unesimilo uThixo. Uba uyafuna ukuba nenyani, nembeko, nothando, ubahloniphe abantu, izigqibo zabo, fana noThixo. Uza kufana naye xa uthanda ukufunda ngaye. Khawenze uphenyo, uphande eBhayibhileni. Andizukuxelela amaphupha nabantu omawuye kubo bakufundise ngoThixo. Andinabo iBhayibhile. Mhlawumbi uzandibuza uba yeyiphi iBhayibhile. Mna ndingathi kuwe ithenge iBhayibhile okanye uyidownload iBhayibhile ethetha inyani ngoThixo. Ngokuqhelekileyo kuthiwa iKing James Version yeyona Bhayibhile inyanisileyo. Andani. Zama iBhayibhile zibe liqela. Uzama ujonga uba eyiphi enyanisileyo. Isithixo usokwazi ukuthi yeyiphi enyanisileyo uzosifumana kuThixo. Uthandaze, ucele uThixo ngomthandazo, ngoba mna andizukwazi ukukuxelela inyani epheleleyo ukogqitha uThixo xa ekuphendula emthandazweni wakho. Cela ngomthandazo, uthandaze, cela uThixo uba Thixo ndibonisa ukuthi ndenze njani. Akaxakwa nto uThixo. Uzayiphendula imithandazo yakho, uza kunceda uyazi inyani yakhe. Akekho utitshala between izulu nomhlaba omogqithayo uThixo. Uza kufundisa kakuhle. Ndiyakucela, uThixo uyakufuna kwisikolo sakhe akufundise ngaye mahala. Awuzukhupha nesenti. Mhlawumbi uzandibuza uba siphi isikolo sikaThixo. Ilizwi lakhe iBhayibhile, incwadi kaTimotiya, incwadi kaTimotiya wesibini, sahluko 3 verse 16 no-17. Sixelela ukuthi sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo ukuze sifundise, siqeqeshe, sixhobise, ukuze umuntu awulungele awufanelekele ngokupheleleyo wonke umsebenzi olungileyo okaThixo. So ithi ke isibhalo sona ngokwaso sinomoya kaThixo. Kaloku xa kusithiwa siphefumlelwe, kaloku sinomoya. Umoya wantoni? Umoya kaThixo. Okuthini? Okufundisa wena. Incwadi enomhlola. Thizawuthi ntoni? Miracle. Utshiwo. Miracle. Andisazi isiNgesi. Cela ndinixolele ndingabhudi ngoba kaloku ndizawuthetha izinto bhudi. Bathi miracle. Uba uyayifuna incwadi enamandla, iBhayibhile. Ayikho enye incwadi enamandla emhlabeni. iBhayibhile yodwa incwadi enamandla. Iza kukufundisa umazi uThixo. Uthandaze kuThixo, hayi kumfundisi, hayi kutatakho nomamakho. Hayi. Suthandaza nasentweni. Andifuni uthandaze netyuwa okanye isibane, candle, or umthi, or impahla. No. Suthandaza amanzi. Thandaza kuThixo emfihlekweni. Kutheni ndithetha kanje? uThixo akafuni sithandaze ezinye izinto, simdibanise nazo. Noba yintoni, noba ngumntu na. Sukuthandaza emntwini. Sukuthandaza kwisilwanyana.
sukuthandaza kwekhandlela okanye amanzi okanye ityuwa okanye amafutha. Ndiyakucebisa ukuba ufuna uThixo, ziyeke ezo zinto, ufuna uThixo. Kodwa uba ufuna ezo zinto, hayi ke iya kuzo ke. Mhlawumbi uyabuza uba kutheni ndithetha le nto. Ndifuna ukuthetha inyani qha, andilwi namntu, andilwi nankonzo. Ndithetha ndim nje othethayo. Andithetheleli nkonzo ithile, andithetheleli bani, ndithethelela uThixo. Ndiyazivolontiya nje, andiqeshwanga, andithunywanga. Kufikile kum uba mandithethe nguThixo lo gama ndisaphila. Ukuya ngam befana uba kudala ndayiqala le nto, kodwa ke andikhalazi. Eli xesha uThixo andiphe lona ndisaphefumla, ndiselapha emhlabeni, usandikhusele uYehova. Ndizawuthetha ngaye, ndizawuthetha ngaye ndisaphila, ndizawuthetha ngaye de ndiyofa. Ndicela ufunde uba kutheni ndisithi ungathandazi mntu, isilwanyana, amanzi, amafutha, ityuwa okanye isambatho. Ndicela ufunde incwadi yeExodus, isahluko 20. Ufunde iivesi ezintathu. Exodus, isahluko 20. Ndicela ufunde uvesi 3 no-4 no-5. Exodus 20, verse 3 no-4 no-5. Ube seke uyacinga ke ukuthi xa uthandaza kumele kubekho impuku phambi kwakho na? Okanye ufuneka uyofumana inyosi, ubeke inyosi apha uthandaza? Cela ngixelele uba kufuneka kubekho inkomo na phambi kwakho, okanye kubekho umntu or isambatho or amanzi na? Ngoba kaloku ithi laa vesi izinto ezingumfanekiso oqingqiweyo okanye umfanekiso nje. Kaloku zonke izinto imifanekiso phambi koThixo. Nam ndingumfanekiso. uThixo udale umfanekiso wakhe. Xa wayedala wena ungumfanekiso, wonke umntu emhlabeni ngumfanekiso, ulapha phantsi kwelanga. Awuyonto yamanyani kuThixo, nguye qha uThixo wenyaniso onobomi. Wena ubolekwe nje imizuzwana yoba uphefumle emhlabeni, awuyonto. Nabani na ophilayo emhlabeni akanalo ilungelo loba athi kuwe thandaza kum. Yintoni yena? nguThixo qha. Ndixoleleni uba ndithetha ngenye indlela, andizami kuhlukumeza, ndizama ukuthethela uThixo. Sukuthandaza umntu, sukuthandaza ilitye, sukuthandaza umhlaba, sukuthandaza amanzi. Thandaza kuThixo semfihlekweni. Andikhathali noba kumnyama, andikhathali noba uhluthi okanye ulambile. Thandaza kuThixo, usebenzise igama likaYesu. Thetha notata wakho osezulwini, usebenzise igama likaYesu. Uzawuphendula umthandazo wakho, uzawuphendula umthandazo wakho. Nothi kuba kutsho mna, hayi noba bendingatshongo, ubuhleli uthandaza kakade ne, noba bendingatshongo. Akumelanga kube khona amanzi uze kuthandaze, kube khona iintambo, kube khona ityuwa
zizithixo ezo. Xa ukholelwa kuzo andilwi nawe, kodwa ndithethela uThixo. Uba uyakholelwa kuzo ungandivi kakubi, kholelwa kwizithixo zakho. Kodwa yena lo usezulwini uThixo yena akahambisani nazithixo. Utsho yena kwincwadi Exodus 20 verse 3, 4 and 5. Ya nakuDeuteronomy 18 verse 10, 11, 12. Yeah. So kubalulekile ukuthandaza kuThixo yedwa. Uza kuphendula. Uza kuphendula uThixo umthandazo wakho. Noba ucela ntoni kuye. Ezona zinto zibalulekileyo ekufanele sizicele xa sithandaza zibhalwe kwincwadi kaMateyu. Incwadi kaMateyu sahluko 6 verse 9. uYesu uxelele abalandeli bakhe, nawe wena mlandeli kaYesu, ukuthi sithi xa sithandaza Tata wethu osemazulwini. Yeva uthi sithi Tata wethu? Akathi sithi uThixo kaAbraham, uThixo kaYakobi, uThixo kaIsrayeli, njengoba abantu besithi xa bemenyelisa uThixo nelizwi lakhe bathi jongani iBhayibhile, amaSirayeli naka ayabulala. Kodwa nantsi iBhayibhile into yamaSirayeli. Hayi, into yamaSirayeli kuwe. Ibiyinto yamaSirayeli ngelaa xesha uThixo wayeyisa kumaSirayeli nyhani, kodwa ngoku vuka mdundini ungenalukhono. uThixo nguThixo wabantu bonke abaphilayo emhlabeni. Ngokutsho kwincwadi yeZenzo 17 verse 26, uThixo ubenze umntu uzenze zonke intlanga ezikhupha emntwini omnye. uIsrayeli namaXhosa bonke abo bantu baphuma emntwini omnye. Vuka mdundini ungenalukhono. Khawuphaphame ebuthongweni. uThixo mnye, intlanga zinintsi, uThixo mnye. Akekho uThixo wamaXhosa, akekho uThixo wamaSirayeli, akekho uThixo wabelungu okanye owamaTshayina, akekho. Kukho uThixo weentlanga zonke, mnye yena, lunye ukholo, mnye umoya oyingcwele, yinye inkosi, umthetheleli phakathi kwethu noThixo nguYesu Kristu, lunye ukholo, mnye umoya oyingcwele, mnye uThixo, ukubo bonke, uphakathi kwabo bonke. uThixo akekho owakwaXhosa, akekho owabelungu, akekho owamaSirayeli. Is totally wrong. Uba unento enjalo engqondweni yakho, uba iintlanga zinoothixo bazo, ayonyani, zizithixo zobuxoki. uThixo ngokwenene mnye. Incwadi kaYohane sahluko 17 verse 3 ithi sizawufumana ubomi obungunaphakade xa simazi kakuhle uphela, xa sikwazi kakuhle wena ukuphela koThixo wenyaniso, uphela koThixo wenyaniso noYesu Kristu amthumileyo. Ewe, iintlanga zithi zinoothixo bazo, zitsho njalo, ziyaxoka. Ewe, abantu banamagama abawabizayo xa bethandaza okanye xa benqula, bathi nguThixo wabo. Abayazi uba yintoni loo nto. Ndiyakucela, khawukujonge loo Thixo umbizayo, loo Thixo ubizwa kowenu, loo Thixo ubizwa kuhlanga lwakho. Khawukuwenza uphando nje
uqiniseke uba nguThixo nyhani na. Uba uyafuna, cela uThixo wasezulwini akuncede, umazi, uthandaze kuye qha, uza konwaba. Uzoyazi inyani, uzokhuseleka kuSathana. Ixoki